enn ti repo. Alor, si zot inn retourne lor radiomaurice.com, zot pe ekout Jamine an direk de Sydney. Mo profite, mo redir enn bonswar a tou lezami e lafami ki est en Australie, et bon après-midi à toute la famille, les amis qui sont à l'île Maurice. Et bien sûr, bonjour tou dimoun ki dan Lerop ki pe ekout mwa. Bonjour toute la famille, tous les amis qui sont en Europe. Big up, big up, big up. E zafer la, nou repran parski ti ena enn problem teknik. Alor, priti 40 degre dan Litali la, koumsa la, zafer la so kouma laba la. Hein? Mama o, super net sa, savedir pote bann to, pote bann to dan Litali. Dan Lerop, zafer la so zordi, mari serye, be mwa, sa fer mwa plezir. Si zot inn fek revini, be vwala. Zot pe ekout Jamine an direk lor radiomaurice.com avek lemision Vibration. Nou dir la, Acha, bienvenue à toi. Bienvenue sur Radio Maurice. E lemision Vibration nou dir zordi, kouma mo dir zot zordi, pa met soulie kan pe vini zordi la. Soulie talon deor. Sekirite pou met ou deor kan ou vinn devan laport, si ou pe met soulie talon, pa pou gagn drwa rantre, pa gagn drwa. Salut, salut Stéphane, bienvenue, bienvenue. Alor, sorry, ti ena enn ti problem internet, seki'nn koupe. Se zis, vwala, sa ariv, internet, li pas koumsa, e vwala, si zot inn retourne, bienvenue, re-bienvenue sur Radio Maurice. Zot pe ekout deziem parti de lemision Vibration Nou Zil. E zafer la so zordi la, mo redir zot. Alor, mo gete kisannla ki la la, Jesri Angoulême. E mo bien trouve tro bien la, hein. Alor, tou seki fek vini, Christelle, salut. Priya, bienvenue, Priya, salut, tu vas bien? Stéphane, bienvenue. Raya, yes, Melbourne, Australie, en place. Doris Lem, mama o. Zot tou zis la, Marie Davis, bienvenue, bienvenue, welcome back tout le monde. Jesri, bien sûr, Pascaline, e Danilo, Emily, Marie Serrier, Priya, Norman, bien sûr, be tout lafami la mem, Zéradine la mem, Ségalizé la mem. Mama o, Zen la mem, be nou ale zafer la, zafer dir. Topo, ale, nou kontigne deziem parti. E mo'nn fini dir zot, soulie talon, no entry. Exactement, Priya. To'nn gagn mesaz la, live and direct. Ok? Ti ena dimoun taler ti demann enn sante de Claude Lafoudre. Allez, c'est parti. Bienvenue tout la mem la koze fami. Ki pote, ki pote, Jamini pa tro serye la, non. Salut sister de la mem. Salut Achou Acha, bienvenue. Salut Zena, yes, gro tam-tam zordi lor radiomaurice.com, kouma dir zot tou le vandredi, soulie talon deor. Pie ni mem nou ale la kot zot ete, ankor dan Lerop fer so 40 degre, mo tann dir la, hein. Savedir, zafer la bizin res so. Seki pa kone, pa kone ditou. Seki pa kone, pa konn ditou. Mo tonton ar so bourik finn res laba. later natal. Bato November ti vini pou vinn pran zot pou ale. Zot anbarke lor bato, pe tande ki lanmer koule. Kan tonton rakonte so lavi derasine. Et bien sûr, l'homme qu'on appelle Claude Lafoudre. Et bien sûr, mon tonton so brik, c'est dédié spécialement à tous nos amis de Chagos ki pe ekout nou live and direct lor radiomaurice.com. Ah, yes, alor mo profite Florine ki dir dédicace la prochaine chanson pour mon cousin Pascal Joly et mo matant Marie-Noël Joly ki fet zot laniverser, lane fier. Ah, ben, félicitations à zot, bon anniversaire. Nou la mem, Large Géraldine pe dir, Jennifer Lebon, touzour pe check nou lor Melbourne. Yes, mo sister, pe check mwa lor Lafrans, serye la sis, drese partou, un ti bisou à Kylian, connais toi. Salut Aurore, salut Nathalie. Salut à toi Cathy, bienvenue, bienvenue sur radiomaurice.com. Salut Gaël, salut Frédéric, salut Armand, salut Charles, salut Mickaël, salut à toi Jean-Paul. Et bien sûr, un gros bisou à toi Fabiola, salut Lorenza, salut à toute la famille de la part de Sianeta. Zafer laso, Emily, pe dir Emily Selin, Danilo, Emily ansam sa, mem lekip, se enn sel lekip, mo kone, mo tou de pe get mwa la. Rosemay, salut à toi, Sega. Alors, Pretty ki dir enn zoli sante pou mwa e tou mo bann kamarad, latest song de Joël Jamino, ou'nn bliye. Ah, ou pe rod enn ti sante ki mo fek fer. Ale, mo va vey enn ti sante ki pou sorti biento, alor, premie fwa sa pou zwe lor radio la. Pa gagn traka, mo va vey enn ti sante, Pretty, salut à toi Priya, bienvenue. E ena pe dir pour tous vos problèmes d'amour, ton chéri ne t'aime plus, sanse Moubarak, sanse pe vinn mari aranz zafer. Moubarak, taler bann la kas koko lor latet la, ou pa pe kone, ou pe vinn rod li. Salut à toi Priya, salut Ellie, salut tonton, salut parrain, bienvenue. Touzour souye talon, pe met sega pas savon, met sega pas savon, ouais, ouais, pas savon anba talon. Ouais, mo met sa toutswit, mo va met sa pou segalize. Alor, DJ Ali ki dir, yes, Jamino pe travay as always. Only time as now working in Sunday when I'm doing my show. Ouais, dimans pa bliye tune in, zot kone DJ Ali la, alime dife, papa. Dife, mo pe dir, DJ Ali, zafer la so, so, tamam net. Bon apeti pou seki pe dezene, mwa mo atab, alor nou dir bon apeti a Frances. Ben, pa kone ki to pe manze, Frances, ben bon apeti touzour. Et voilà, de la part de toute l'équipe radiomaurice.com, hein, lizie la enn tipe bril. Lizie le bril, je sais pas pourquoi là, hein, lizie le bril. Alor, dife dan Melbourne pe konzele, Raya pe dir. Mo pa vey zafer la so la, pa gagn traka ou. E Jennifer Lebon fer dir Fanny pe rod enn ti Marizanne OSB. Yes, yes, yes. Ma vey sa touzour. Alor, Anne, parrain ki ve dir, Rasta, enn ti mesaz pou mwa, pou tou mo bann kamarad e ex-koleg ki travay La Sentinelle, L'Express, apepre 60 kamarad, espesialman pou Edley, so fam Pamela e so bann zanfan, Tourou, Ravine, ena tro boukou, pa pou kapav dir zot non, zot tou zot non, me mo swet zot enn bon kouraz e manz ar li de la par de Henley Lebon. Yes, parey, mesaz la pase. Alor, Jacques Desmarais ki pe dir, top net, Good Friday, my friend. Be wi, frer, ou kone ou zafer la so. Salut, yes. Christelle, Théotis, Théo, serye la, la famille. Gros bisous à ta sister, gros bisous à toute la famille de la part de Jamino, zot kone, zot zanfan Barclay la mem. Salut Pascaline, bienvenue. Raou Apadou, 2 degré isi, me kapav manz ar li ziska soley leve. Mama, kot sa ou ete sa, 2 degre la? Sa dapre ou bizin dan Lostrali, sa, dan Lostrali ki pe fer seki fre la, la pa konpran ti mo pe dir zot. Hein? Mwa, mo bizin avek enn ti zafer, pa konpran ti DJ Ali. Enn ti wi, non, enn ti red, kouma dir, red, red wine. Bizin sof leko, bizin sof leko, sinon. Hein? Pa konpran ti. Problem ena zigi tou. Alors, la prochaine chanson, c'est dédié à tous les amis de Henley Lebon, et bien sûr, nou pou al rod enn ti OSB, e pa bliye, enn ti dedikas pou Florine, so bann fami, so bann kouzin e tousa, pou ki fet zot aniverser. Et là, la prochaine chanson, c'est parti avec l'homme qu'on appelle Sky to be de Deux Baba. Ouais, mo ti pe koz enn zafer la, atann, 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 avan mo kontign sa, mo ti pe dir sa, fami. Fami, mo krwar li res Lalmagn, li. DJ Ali, el sa res Lalmagn, li. Lalmagn, mo pa pe trouv zot pe fer serye, serye dan sa zafer football la, la, seki ti pe mete la, la. Poto pe bat poto la, fami, pran kont. Allez, c'est parti. De Deux Baba. Les papa koutiz mama sur radiomaurice.com avec l'homme qu'on appelle Sky to be. mwa bliye. Kamion Maxim ale, kamion Maxim ale, kamion Maxim ale, amenn nouvel dan zil anba. Nouvel dan zil anba, amenn nouvel dan zil anba. Ayo, mama, roule Didier Ali. Kot to ete la, roule la, touzour travay, touzour kontan biten la. Dodo baba, dodo Alexis. Dodo baba, me Alexis napa le dormi. Bann pe roule dan Canberra, zot tro tam-tam dan Canberra zordi. Bliye freser. Tou bann ki pe danse, ki pe amize, ale avek dife, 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 dife. E Maxim letan foutis mama. Dan Letali isi, dife la, lafime pe leve dan Letali la, Beatrice, yes, si. Oh la la la, la fiesta, la fiesta. A ou gagne. Bann la pe dir Lalmagn pou gagn sofer ravann dan Lerop, sa, zot mem pou kone. Mo rapel bien lontan letan Zilda sant sega. E dimoun antoure lor laplas pou swazi. Zino so ravann dan so lame, bate sa la promo la. Pa pou ena regre ni remor, si ravann deponse, personn pa pou ena tor. Zilda dimann sizone, sizonn sa la promo la. Zino nek azordi la, li pas lor dife dan Liverpool, papa. Gete ki arive, tou dimoun pe danse. Ena boutey dan lame. Eta pa ou swet lagann. Bis finn arive, finn ler pou nou ale. Me kan Zilda pe sante, sofer oblize atann. Poco poco in Milano. Ale nou arive, nou oblize grinpe. Savedir dife dan Milan, sa, lafime pe leve dan Milan laba la. Mama Beatrice, salut Jess, bienvenue à toi. An arivan kot lakour, sega kontigne. Zanfan pa zwe kot dife, tet tansion brile. Si zot le dibout enn kote, get ravann sofe. Atann enn ti mama, sega pou rakonte. Aster la tousala finn vinn enn souvenir, me enn kouple mo'nn garde, sa zame mwa bliye. Aster la tousala finn vinn enn souvenir, me enn kouple mo'nn garde, sa zame mwa bliye. Kamion Maxim ale, ala kamion Maxim ale. Kamion Maxim ale, amenn nouvel dan zil anba. Nouvel dan zil anba, amenn nouvel dan zil anba. Nouvel ki amene, ala Maxim al kondane. Dodo baba, dodo Alexis. Dodo baba, me Alexis napa le dormi. Dodo baba, dodo Alexis. Dodo baba, avan Maxim al kondane. Dodo baba, dodo Alexis. Dodo baba, me Alexis napa le dormi. Dodo baba, dodo Alexis. Dodo baba, donn Maxim letan foutis mama. Tilelele, lo, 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 tilelele. La, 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 tilelele. Sa refrin la kas dan latet. Tilelele, lo, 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 tilelele. La, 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 tilelele. Souvenir la kas dan latet. Tilelele, lo, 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 tilelele. La, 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 tilelele. Radiomaurice.com, tas dan latet. Tilelele, lo, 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 tilelele. La, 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 tilelele. Vibrasion nou zil, tas dan latet. Pa dir, pa dir, kouma dir zot, Vibrasion nou zil pas koumsa. Li pas koumsa tou le vandredi. E la, Sekalize ti demann enn sante. Li vre, parski zot bizin pran kont. Kan zot vini dan vandredi, zot bizin pas savon, hein? Sa mem ti pe demande, Sekalize, pas savon anba talon. Ah ouais, kapav pase, la pena swiv. Zot ekout Jamino an direk de Sydney avek lemision Vibrasion nou zil. Pa gagn met soulie talon kan zot vinn dan sa fet la. Pie ni, nou bizin rant pie ni, sinon sekirite met nou deor. Pa dir, pa dir, pa dir, pa dir. Mo pe asize anba sinema, mo trouv li pase. Ar so galan pe may bra sou koumadir franse. Ler mo trouve ki li ape gete, li dir so figir. Li get mwa. pe dir mwa kouma pou marye. Ler mo dir li, li pe donn mwa ankor letan. Seki li dir mwa, pa savon anba ou talon. Li fer to get mwa koumsa. Kouma to fami, mo dir twa. Kouma to sousi pou to pran mwa, kouma to kontan. Ena to galan avek twa. Seki to le, to fer li. Pa dir mwa. Pa kontan. Bienvenue, bienvenue, Debbie, Tam Tam. Yes, Annabelle. Salut, Laura. Salut, Elijah. Yes, I. Pa kontan lager. Salut, Nadine, vwazinn an plas. Kot lezanfan Barclay la nou. Salut, Marie-Michel. Pena soulie talon. Salut, Pat. Ça va, mon frère ? Big up. Mo pa marye, la. Hey, kek dir. Hein. Hein. Dir li, mo frer. Seki to le. Mo pa kontan lager. Pa kontan lager, mo. Dan lamour, pa fer lager, pa fer lager. Pa de lager. Pa kontan lager. Pa salon. Gete sa, Ropier. Kouma to kontan. Seki to, to fer li. Avek sa. Vremem, mo garson pa kontan lager. Bann la pe dir pa savon anba ou talon. Al konpran ki pe dir, ou kamem mo garson la, se bann la pe dir, wi, kave la, me pou frekante, kave. Pa pou, nou va dir, met enn serye dan, pe vinn glase, kankan, va dir, se pa kouma balade, bizin met zafer la serye, hein? Pa koz manti. Pe bizin, alor, bienvenue, bienvenue tout le monde. Pat, merci beaucoup. Salut Sabrina, salut Cécile. Bienvenue sur Radio Maurice. Ségalizé, c'était spécialement pour vous. Pa salon anba ou talon, parski zordi, zot kone Pat, ofet, to kone zordi Vibrasion Nou Zil. Pat, se enn DJ ki orizinal de, normalman, enn Seychellois, me voilà, Seychelles, Maurice, tous les enfants des îles, c'est la famille, au fait. E mwa, mo mari fier Pat ki prodwir tout les chansons pou bann Seychellois, Seychelloise, lor so radio, lor Bamboo Lounge. Alor, zot kapav check Pat, Pat ki la an direk lor radiomaurice.com. Merci Pat, merci pour les compliments, merci d'être toujours aussi, toujours te pas nou bann sante morisien osi, hein, se pa zis Sesel, hein, se enn melanz. E voilà, sa, nou, sa fer nou plezir. Au fait, mo dir enn big up à tout le monde parski tout lekip, loto gri, Jamino, silvouple. Ok, mo pe al pran lakle loto la, la, mo pou vini la, mo pe al pran lakle loto la. Pa gagn traka, Debi, mo pe al pran lakle la, mo pe vini la. E voilà, e pou nou, sa fer nou plezir ki toultan zot pe tune in, e sirtou, sorry si ena bann mesaz ki malerezman pa'nn resi lir taler la, lor mo premie live, e mem, mo espere kanmem zot pe pas enn bon moman, e mo kone an Itali, zot, zafer la mari so, mari so, mari so, mari so, terib, 40 degre, Canberra mari fre, Sydney mari fre, selman kave avek lamizik, zafer la, li res So, alright. Salut, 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 bienvenue, bien, bless sa, brother, kone ou. Salut Rita, bienvenue. Alors, la prochaine chanson, c'est la première fois ki sa pou zwe lor radio, au fait. Ça va être la première fois sur radio et c'est li pou lor mo album, bien sûr, ki pou sorti très, très bientôt. Et c'est l'homme qu'on avait, un duo ki mo'nn fer avek, un featuring avek Clarin Lormel, ki apel Lamizik. Nou al ekout sa ansam e mo espere zot apresie morso la. E big up à Clarin Lormel e osi Authentic Groove ki deryer e tout lekip, tout lekip familial. Bless and love. Alor, nou al check sa, Jamino e Clarin Lormel, la chanson Lamizik. Bientôt, bientôt, bientôt sur l'album Familial Volume 2. Fer mwa kone ki zot panse, hein. Do re mi fa sol la si do rezonn dan to latet. Enn zoli ti melodi lor enn ritim melanze. Lamizik se nou pasion, nou fier nou partaze. Depi zanfan nou ladan, pa kapav san pase. Ale pous to lerin, napa kile. Vini, vinn danse avan nou. Kom dir ti frer, ti touzour dir. Ale pous to lerin, napa kile. Vini, vinn danse avan nou. Tonton Fanfan ti touzour dir. Tchambalina, mama, tchambalina. Ale pous to lerin, napa kile. Vini, vinn danse avan nou. Kom dir ti frer, ti touzour dir. Ale pous to lerin, napa kile. Vini, vinn danse avan nou. Tonton Fanfan ti touzour dir. Tchambalina, mama, tchambalina. Me wi, kan to pou tann sa, to bizin leve danse. Vibrasion nou zil, fer to lekor vibre. Si to le vini danse, pa per vinn amize. Kan to tann sega pe zwe, lerin bizin zikile. Ale pous to lerin, napa kile. Vini, vinn danse avan nou. Kom dir ti frer, ti touzour dir. Ale pous to lerin, napa kile. Vini, vinn danse avan nou. Tonton Fanfan ti touzour dir. Tchambalina, mama, tchambalina. En direct sur radiomaurice.com. La chanson Lamizik, Jamino featuring Clarin Lormel. Anou sega tradisionel, sorti nou'nn ariv bien lwin. Reprezant nou ti zil, nou fier nou enn Morisien. Sega Ravana sorti nou gagn nou patrimwann. Kan to tann sega pe zwe, lerin bizin balanse. Bouze lerin. Hein? Vini, vinn danse avan nou. Kom dir ti frer, ti touzour dir. Ale pous to lerin, napa kile. Vini, vinn danse avan nou. Tonton Fanfan ti touzour dir. Tchambalina, tchambalina. Ale pous to lerin, napa kile. Vini, vinn danse avan nou. Get sez lebra kouma pe danse. Banane, banane, mama. Ale pous to lerin, napa kile. Vini, vinn danse avan nou. Michel Legris ti pe sante. Et bien sûr, c'était la chanson Lamizik, Jamino featuring Clarin Lormel. Et bien sûr, kouma mo'nn dir zot, sa biento pou lor album. E lalbum pou sorti, esperon sa lane la, avek tou le demars ki ena pou fer. Mo pe tras mo best pou mo reysi, kouma dir. Non, nou bizin reysi, kan nou met enn lide, nou bizin reysi. Bondie beni li, Bondie beni, nou bizin reysi lans album la, sa lane la. Et voilà, big up à toi, Clarel, merci, merci aussi à Authentic Group et groupe familial. Merci à tout le monde ki, voilà, nou reysi fer nou bann sante. E biento, zot pou gagn lokazion Mersi boukou pou zot bann komanter, sa fer mwa mari plezir. Salut Elisa, bienvenue, bonjour. Bonjour Marie-Michel, bonjour Priya, bonjour, bonjour tout le monde. E la, mo ena Chris Smile ki dir, "Salut mon frère, to kapav pas enn ti sime lalimier pou mwa, s'il te plaît, si to kapav sant li live, ti pou mari serye." Yeah, mo kapav sant li live, me taler nou get enn kou si nou kapav fer li live. Jennifer Lebon ki pe dir, "Zot pe manz boulet sousou ek enn ti minn bwitey. Bon apeti, fami." Mama, mama, ale, mo pas sime lalimier, touzour dan sime lalimier, bon apeti. Yes, I. Zot pe ekout an direk lor radiomaurice.com, l'homme qu'on appelle Kaya avec Sime Lalimier. Vibrasion New Zealand. Samem sime to'nn montre mwa, samem sime ki mo pou pase. Sa sime la, li al laba mem, samem sime ki mo pou pase. Samem sime to finn les mwa, samem sime ki mo pou pase. Sa sime la, sime lalimier, samem sime ki mo pou pase. Bon konsey ki vinn dan lalimier, li kouma soley ki pe leve gramatin. Salut Timousik, bienvenue à toi, salut Nishma. Respect à l'homme qu'on appelle Kaya. Yes, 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 l'homme qu'on appelle Kaya, live and direct sur radiomaurice.com. Chanson Sime lalimier ki nou pou pase. E bien sir, la nou kontigne. Ena Stéphane, ena Fanny ki taler ti demann enn sante de OSB Crew, parski zot kone zordi se vandredi. Nou manz enn ti gato, nou fer labous dou. Alor, OSB Crew pe vinn avek Marizanne. Oh, twa mo eri. Yes, I. Alor, zordi, ale kot nou pe ale manze la, mo pe vini avek mo tempo. Alor, DJ Ali dir mwa li pe vini ar so tempo. DJ Ali, mo pa pe trouv nanye zordi, bann la pe manz minn ek boulet, papi. On est ou bien tempo, sa la zordi, mo kontan ase zordi la, frer. Pretty dir bizin double black label la, hein? Hein? Bann la pe dir double black, DJ Ali. Gete ki pou fer, pa bizin tempo zordi. Vinn, amenn zis ver ou vini. Amenn zis ou ver ou dan fet. Prezant ou ver, selman pie nie, mem pa vinn dan soulie, pa pou gagn rantre. Ou kone, enn DJ lor radiomaurice.com, selman la zordi, bann la dir san soulie, papi. San soulie, nou ale. Mo kontigne, ti koukou. Salut Jamino, just salut à toi, Vel 24 Sami, ki dir, "I'm back after a hard day and God bless." Man, to pe fer leker happy, malgre tan pe tonbe kouma, malgre letan pa pe serye, kouma letan, kouma dir sa, bala ki koumsa la. Vel, ben, ma, sa fer mwa plezir, mersi, mersi. Mo lamem pe manz ar li, mo kouet perfeksion, enn sant DJ Tipti, silvouple, hein? Enn sante DJ Tipti. Ok, mo bizin al get sa enn kou, Rao, mo pou get sa, oh, savedir Rao pe check nou depi Lostrali. Lostrali fer bari fre, vre, mo mem pe bizin get sa an kouet la. Mo dir zot pran ti rom, seki kontan, bam, bam. Bon, napa panse ki to kapav fini, bon, pa tro bam, se pa kondir, non. Bam, kouma dir, kas enn po, pe get zafer la live, lor televizion, oubien lor telefonn, ou fini brans ou Bluetooth, tou lot, lot, zafer la pe bat for dan lakaz. Lerla ou pran ti zafer, ou bam, ou pran ti saler, pa bizin, kouma dir, pa bizin, kouma dir, fil freser la, parski mo kone dan Lostrali, mwa, mo pe gagn mari fre, me selman la, la, kot mo ete la, la, pa kone manti, hein. Pran kont, mo dir zot pie ni. Hein. Gete, zot pe kone manti. Gete, hein. Pie ni, pe dir ou la, pie ni, zafer la, pie ni. Mo dir zot, mwa, pie ni, zafer la, fran, fran, pa pe kone manti, non, ye la. Mwa, mo pe dans pie ni kot mo ete la, la. Parski zot kone ki fer? Parski mo ena enn kopinn ki abit dan lanatir, son nom se Maya Koub, Marijuana, Marizane. Seki pa bwar, kontan manz ti gato, manz ti gato. Seki bam bam, kontan bam bam, dimans tanto to bam bam. Wi, la divini to bam bam. Freser pe tir nou manze dan kamera, bro. Fraktir lerin si danse la. Hein? Ki koumsa la, se Galize ki fraktir lerin si danse dan kamera. E, met serye. E non, met serye, met serye. Priti pe dir, met Ravan. Wi, Ravan tou pou vini la, pa gagn traka la, Priti. Pa amenn zafer la, la. Pa amenn zafer la, la. Li pe sofe la. Mwa, mo dir zot pie ni. Mwa, sa pe dir ke Wi, tro for, tro for, sa dialog la. Tayi, zot inn deza tann sa, zot? Non, dir mwa enn kou, zot inn deza tann sa, fraktir dan lerin. Bann la gagn fraktir dan lerin dan kamera, seki te fre pe gagne la. Fraktir dan lerin, fami. E, tayi, grav. Zafer la grav, mo pe al met Marizann, mwa. Mo pe al rod Marizann, parski enn kopinn ki abit dan lanatir, mo pe ale, mwa. Taler mo revini ankor fraktir lerin la enn kou. Mo pa gagn fraktir lerin ditou, mwa. Lena, ale, OSB Crew, demande spéciale de Stéphanie de Melbourne. Yes, I. Manz ti gato, manz ti maspe, yes, yes, yes. Tande. I love you, Mary Jane. Mo pe dir twa Marizann, nou ansam. Mwa pa kaye san Marizann. Dan mo lasam. danse mayako, mariwa, marizane. Mo pa kapav reziste. Mo met an serie, mo met an... Hein? Hein? Alo? Yes, I. Jenny? Premie fwa ki mo finn trouv twa, to vinn ase pou mwa, to pran plas dan mo leker. Mo ena enn santiman pou twa, malgre ki mo pa koda avek twa, pa kas to tet la. Right. Mo la pou twa, mo pa konpe Ketia, arive nou dan ler, get la, oh, get anba, gro boukou tet brile pe roda. Dis twa ek mwa, mwa mo pa les sa, mo mari kontan twa, se pou kan mwa ek twa, nou dan enn lasam, ni sa pou pas enn zoli lanwit avek twa. Mo sere, mo sere, mo pou met lafaya ziska matin gra. Reste san mwa. Li bon, wi, si to la. Mo kontan kan to avek mwa. Mari bon, wi, si to la. Rwanda, Rwanda, Rwanda. Mo napa pou delire. Kan mo kone to ki la an mwa. Mo kone napa pou ena okenn dram. Marizane, ar twa mo ere. Li to kote, to rann mwa pli zwaye. Mo kone tou pou bien pase si mo gagn twa dan mo kote. Ar zis to tousel ki mo pli interese. Marizane, ar twa mo ere. Li to kote, to rann mwa pli zwaye. Mo kone tou pou bien pase si mo gagn twa dan mo kote. Ar zis to tousel ki mo pli interese. Yes, yes, yes. Respekte lanatir. Lakamera kone zot. Lakamera, salut. Bann la pe bat gato, koumadir lor vitrinn, koumadir bon, so pou dir bay, bann la pe al sa laba. Orizinal dan kamera. E lor sa, zot pe vinn dir mwa. Et bien sûr, c'était le groupe OSB Crew avec la chanson Marizane, demandée spécialement par Stéphanie Lebon, qui est à Melbourne. E bann la dan Melbourne, pa pe gagn soz, hein? Pa pe gagn, koumadir, ki zot inn dir la? Ki zot inn gagne taler la, la? Dan lerin, ki zot ti gagne? Kranp? Non, pa kranp, ah, ti ena sa pe zot inn dir. Mo bliye ki zot inn dir, mo perdi mesaz la, mo pe tourne, mo pe tourne. Pa fer nanye, zot inn gagne. Ba, anfin, nou pe fer kontribision. Si zot kapav fer kontribision, tou bann fans ki pe get mwa lor radiomoris.com, zot kapav fer kontribision, nou aste ti bann ti Voltaren, nou amenn sa lor kamera pou nou lekip, se realize. Ah, fraktir lerin, exactement. Ouais, mersi Sabrina, fraktir. Ouais. Fraktir lerin, bann la pe gagne dan kamera. Alor, nou fer ti kontribision, koumadir, nou fer ti Voltaren, nou, enn ti froti froti, enn ti froti froti. E, deryer sa sante la, froti froti, mo bizin al rod sa la. Me sa, mo bizin al rod froti froti, sa, koumadir, enn ti froti froti pou fer kouver bann zafer fraktir. Ena lasirans tou, lasirans ena. Parski la, nou pou al ekout enn ti Alain Ramanisum touzour. Mo al rod froti froti, froti froti, ah, Big Francky sa. Ale, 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 ale. Alor, spesialman zordi, kouma zot kone, pie ni, e la, bizin frot Voltaren lor lerin, pe gagn fraktir lor lerin, me selman nou kontign danse, seki pe amize avek zot, seki gagn problem lerin pou linstan, ki pe gagn fraktir, e avek zot papie dokter kot DJ Ali, li okip tou, li ena tempo, li ena tou li. Avek zot materio laba, li pou regle sa, dokter. Ale, se parti. Samdi tanto, mo finn al dan enn safran kot mo vwazin pou maryaz Patrick Mala. Ti mari zoli, dekorasion tou kouler. Ala lindi gran fet kontign dan Tchamdari. Tchatchino sinani, ao, tchatchino sinani, tchatchino sinani, nacho. Ah. Tchatchino sinani, ao, tchatchino sinani, tchatchino sinani, nacho. Mo kamwat Sunil, ti mo sant enn sante. Mo dir li mo pou sant enn ti sante dan mo lanfans, ki ti dan enn fim ki ti apel Disco Dancer. Sa sante la vinn res dan mo leker toultan. Koloki na kaloki, Alor, pa bliye amenn zot Voltaren kan zot vinn dan Vibrasion Nou Zil, atansion zot gagn fraktir lerin. Dan lil Moris, samem pli gran rises. Kot nou vwazin, vwazinn, tou kiltir, tou kouler. Ti ena mizilman, ti ena bann ras kretien. Nou tou ti invite dan maryaz, kretien ki maler. Dan lamizman, nou tou partaz nou lazwa. Parski dan zanfan, nou tou ti zwe ansam. Kan ariv zedi, nou ti get nou fim indien. Wi, se vre. E sa ti sante finn res grave dan mo leker. Ale, ale, sante, sante, kisa pe sante la? Zot tou pe sante la? Oh! Et bien sûr, l'homme qu'on appelle Alain Ramanisum, Tchatchi Mosi. E zot rapel sa ti fim indien. Mwa, mo rapel, se pa vremem sa morso Alain pe sante la. Mwa, mo bien ki sa ti fim la. Dan tou le zedi, bann la dir, "Bode, papi, zafer la pe large, bode tou le zedi, papi." Hein? Amitabh Bachchan, pitchou, pitchou, hein? Pa koman ti mwa, mo bien chek sa bann zafer la. Alor, pou bann problem lerin, zot bann problem lerin, lakwizinn, tousala, zot al get DJ Ali. Alright, ena dimoun pe dir DJ Ali vinn masaz. Kiete? Voltaren ki, Voltaren kep dan tempo kot mwa. Hein? Mo tann bien la. DJ Ali, to'nn vinn masaz, to'nn vinn maser. To madam pe met DJ Ali, mo pa kone kot to la rantre, me selman bann la pe avey zafer la kot twa, savedir to pe bizin okip sa bann dimoun la, parski zot pe gagn problem lerin. E fode pa ki nou bann fan, sirtou, gagn sa bann problem la. Nou bizin met zot korek, nou bizin met zot dan lord. E kan zot pe sorti dan fet la, dan vandredi, zot pe al lakaz, zot pe pran zot soulie, zot pe kapav al lakaz trankil. Sofer tou nou pou donn zot, pa gagn traka. Sa isi nou ena, sofer tou nou ena la. Alright? Abe, trape frote parski zafer la pe vinn koumsa la. Sur Radio Maurice. Piski zot pe gagn problem lerin, ale, nou amenn zot sa DJ Ali ki to dir. Hein? Alor, nou pa res tro boukou letan ansam, alright? Se parti. Trape, frote, frote, trape, be, frot lerin ak DJ Ali. Trape, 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 frote. Frote, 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 trape. Hein? Trape, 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 frote. Tcho. Frote, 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 trape. Trape, get so silouet. Alala, to pe bouz lekor. Ek to zoli mizik vini, pepe na vi kone get to kolo. Alala. Zoli isting kolo. Ouh. Kote get to kolo. Pa dir mwa. Si la ans pe kadanse, si lerin ape bouz. Trape, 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 frote. Frote, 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 trape. Trape, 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 frote. Frote, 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 trape. Ali, DJ Ali, mo pa kone si to pwason sa, selman to bizin get bien idantite avan la, get bien bann zafer idantite, kouma dir, tousala. Pran kont sa bann zafer la, li inportan, hein, kote, kouma dir, lasirans, kote verifie inpe bann idantite, tousala, atansion, dan trape frote, pou al gagn dezannwi. Kone ki parti lerin ou pou al frot sa Voltaren la, hein? Se parti, parski lerla inn ena ki pou dir twa koumsa, dek bolbole twa. Pa gagn traka twa. Zot pe ekout Jamino an direk de Sydney avek lemision Vibrasion nou Zil, kouma mo dir zot tou le vandredi, se Pieni. Tanperatir so, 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 so. Alright. Zafer la so zordi, alright. Se parti. Lom ki apel Inonakid. Ala DJ Ali, mo pe sey ed twa la, DJ Ali, alright. Respe, frero. Amenn enn pov. Met enn pov, DJ. Mo molmole. Tande. Koze DJ Ali. Tamam sa, mama, tamam sa. Mo molmole. Mo molmole. Molmole, papa, molmole. Ebien, se kot zot ete dan lemond antie, zot pe ekout Jamino an direk de Sydney, lemision Vibrasion nou Zil. Ile ladan, mama, molmole. E biensir, zot pe ekout Jamino an direk de Sydney, lemision Vibrasion nou Zil, Inonakid ki pou dir twa DJ Ali, pa'nn dir twa molmole, pa'nn fini donn twa bann, mo dir twa get papie, chek idantite avan, apre ler twa avoy molmole. To pas Inonakid aster, si bann la pe gagn problem transpor, to pena pou gagn traka. Sa isi, nou ena lor radiomaurice.com. Ena dimoun pe dir koumsa, zafer la, Pieni, zafer la pe vinn so, so, so. Pe vinn, DJ Ali pe vini an so tempo. Ki farata, li vinn met tempo, li, DJ Ali, organize li, papa, li organize boug la. L'homme le plus top des tops. Kan dir ou alime dife, se DJ Ali ki alim sa, li em sa. Li em sa boug la, respe, respe, frer la. E vwala, e kan to fini, mol mole, amenn to tempo tou, pa gagn traka. Nou ena transpor, nou pou avoy transpor pou tou bann fans, tou bann fans ki pe bizin, e sirtou bann Voltaren la, pran kont. Salut, wey, Rasta, serye la, respe, frero. Bann seki pe bizin Voltaren, Rasta, pran kont, dan Canberra, bann la pe bizin Voltaren, zot pe gagn soz. Ah, ki zot ti gagn la? Fraktir lerin, fraktir lerin, tou pe gagne la. Bonsoir Rasta, met enn ti rap pou lepep ou Sirandan si ena, silteple, mersi, Jah bless. Wey, mo rod sa la, frer la. Mo avoy enn ti zafer parski enn kamarad Rasta ankor, li pe bizin ti loto, e taler la, Debi ti pe rod enn transpor, Debi isi ti la la, li pa pe kone, li, Debi depi Belzik. Sabrina te pe riye. Mo pe dir, twa, Debi ti pe rod enn transpor, loto gri, kontan loto gri. Me ala deza li, mo avoy ta transpor touzour, gete ki to fer, lakle loto, lakle loto, tou bien organize, tou. Ale, se parti, loto gri. Koumsa, zot pa gagn problem transpor parski fraktir lerin. Pa tro kapav mars, mars. Salut Rosie, bienvenue. Hein? Bann pe dir mwa pa pou ladrog. Mwa, mo kone ki mo lame prop. Mo enn ti zenes kontan plane. Pa vinn anzande si to pa konn mwa. Bann pe dir ki mo vann ladrog. Mwa, mo kone ki mo lame prop. Mo enn ti zenes ki ape plane. Pa vinn anzande si to pa konn mwa. Mo kone li fat mwa pou al kot ba mwa ki enn lerwa, plis mo seliba, mo pena traka. Hey, hey, yeah. Nou selibater, nou mem sa anvoye anler. Si ou le mazer, nou ava sa anvoye anler. Dan loto, dan loto gri. Tou le samdi tanto nou dan loto, dan loto gri. Tou le samdi tanto nou dan loto, dan loto gri. Tou le samdi tanto nou dan loto, dan loto gri. Tou le samdi tanto. Good boy, sa met sa clean. Dim nan bann lekip, nou napa fim leroin. Three. Kan mo vini, jigali galing, fam solid, fam for, mo kife sa feeling. Zwe chaka ting la modesty. Yon vites paski enn ti pesi. Nan bann pli, bann pli cool, se pou sa ki boukou dousi. Vinn, vinn, vinn dan mo loto gri. Mi bann pe dir ki mo vann ladrog. Tempo tou pou ena dan loto la, DJ Ali. Hey, se fou. Ki ape plane. Pa vinn anzande si to pa konn mwa. Bann pe dir ki mo vann ladrog. Mwa, mo kone ki mo lame prop. Mo enn ti zenes ki ape plane. Pa vinn anzande si to pa konn mwa. Dan loto, dan loto. Tou le samdi tanto nou dan loto, dan loto gri. Tou le samdi tanto nou dan loto, dan loto gri. Tou le samdi tanto nou dan loto, dan loto gri. Tou le samdi tanto. Kan le mek bien ki dan laplas, mwa mo pe dir twa mo pa pe vinn fer menas. Mwa mo pe dir twa ki mo zis enn lom de klas, ki pa pe viv an tokas. Bann pe dir ki mo vann ladrog, mwa mo kone ki mo lame prop. Mo enn ti zenes ki ape plane. Pa vinn anzande si to pa Dan metro, dan metro. Dan loto, dan loto. Tou le samdi tanto nou dan loto, dan loto. Dan metro, aster. Tou le samdi tanto nou dan loto, dan loto gri. Tou le samdi tanto nou dan loto, dan loto gri. Tou le samdi tanto. Right. Trouve, DJ Ali, nou fasilit to tas parski mo kone to pou ena tempo dan, mo ti kone to pa met to tempo, twa, mwa. Mwa, mo konn dan, mwa, to toultan mwa, to tempo kot to ale parski to enn dimoun konpran lakwizinn, to konpran lezafer, to konpran mol mole, alor to donn transpor, to donn Voltaren, to frot lerin dimoun. Pe roule roti. Roule roti, roule roti anba lavara. Roule roti anba lavara, roti bann balon pou kapoura. Roule roti, roule roti anba lavara. Roule roti anba lavara, roti bann Charlène, bienvenue. Ale la, DJ, ale, pa dir pa dir ou la. Ale, kale, pran randevou. Pa vini seswar. Zot pe roule la, kot zot ete, zot pe roule la, pe roul derin, mo pe dir la, ena pe pas Voltaren, ena pe roule, res mor. Ala la, roule roti DJ Ali. Ala la, pou kone la, aster pou kone la, DJ. Yes, yes, DJ Vibes an plas, tamam sa. Yes, frero. Anfin, DJ Ali, bon travay, an gro. DJ Ali inn gagn so transpor, loto gri. Si to fek vini, frero, mo pe pas enn mesaz, DJ Ali inn gagn travay, an gro. Lor radiomaurice.com, li pe vini ar so loto gri ek so tempo dan so loto, li pe al, kouma dir, okip lezafer. E ena dimoun pe gagn, kouma dir, sitan pe danse, mo pa kone si sitan danse oubien fresir, mo met li dan danse, dizon. Inn gagn fraktir lerin. Be aster dan fraktir lerin, be DJ Ali pe okip sa, kouma dir, pe make sure, kouma dir, bann dimoun la kapav kontign danse, parski to kone dan vandredi, kan to vinn lor radiomaurice.com, Vibrasion Nou Zil, se to bizin tir soulie, met soulie deor, talon deor, soulie talon deor, vinn pie ni. Be vwala, ena dimoun al gagn fraktir lerin, pe vinn dan zafer la. Be DJ Ali, kouma dir, pe okip lezafer, li pe make sure ki, kouma dir, bann la dan lord. Aster, DJ Ali, enn mesaz pou twa, bann ena vinn dir twa koumsa, eski to aksepte Medicare card, please? E bann la pe pey zis ar kart aster, pa pe pey kas nanye. Alor, get enn kou si to kapav reponn sa mesaz la, frero, parski mwa, kapav to kor, ena enn kamarad ki demann mwa enn ti morso, enn ti morso ki lontan mo pa'nn tande. Wey, big up à toi, David, et toute la famille, hein. Big up, big up, mo kone nou dan Sydney, inpe blokaz ar sa Covid la, ena boukou kiksoz inn bizin sanze. Me touzour, mersi zot tune in, zot ekout radiomaurice.com, mo espere mo amenn enn ti soley, enn ti lazwa dan zot leker, enn ti sourir lor zot figir. E anmemtan, mo pa ti kontan zot gagn fraktir lerin la, me sa arive kan tro danse, sirtou dan freser, Kapav gagn zafer. Wey. Sa sante ki zot pe rode la, so ki sant sa Boy Didi, sa zafer, sa morso filon, sipa ki ete, ena enn morso, ah. Ah, bon, sa rod li, mo finn ale, se bon. Me sa fer mwa plezir ki, anfin, ofet, sa fer mwa plezir tou le vandredi ou mardi, nou pas enn moman ansam, ke se swa 1 er, 2 er. La, mo krwar nou pe ariv lor 3 er de tan ansam. Mersi boukou tou lemonn, zot tune in. Et la prochaine chanson, ça a été demandé par David Belfine et toute la famille. Et la famille qui est ici en Sydney, à l'île Maurice et partout. Mo dir zot enn ti koukou e vwala, ben, fer mwa riye, zot fer mwa riye. DJ Ali ki pou reponn sa laba, mo pena, mo pa pou gagn okip sa zafer kart, sipa ki, mo pa pou gagn okip sa la, DJ Ali okip sa. E DJ Ali, pran ou loto gri, desann nou kamera, bat. Get enn kou, wi, aksepte tou peyman an star tou roule. Ay la, zot inn gagn li la, savedir, wey, Salmi Pilon, sa sante la, se ti, mo ti panse la. Wey, Boy Didi ki sant sa, non, Boy Didi. Se gete si mo gagn, mo pa konn ali, se bon, mo rod li, se bon, mo rod li, mo rod li, mo pas enn kou. Me selman, DJ Ali, get enn kou, bann la pe bizin pey ar kart, Medicare kart, tou ena la, l'assurance est demandée sur radiomaurice.com. Ti Randan. L'homme qu'on appelle Zoul Ramia. Ekout sa mesaz, ekout sa mesaz. Ti Randan, Ti Randan, Ti Randan, Ti Randan, Ti Randan. Kanpe! Lot zour la, mo'nn al kot Gaston, so fam Madana ti malad, malad. Gaston, li dan lakwizinn, li pe prepar kari vey. Epi so garson Vicky, ki ti pe zwe lamok de li mem. Li dir li pran de nann so nann, li pa gagn letan pou kwi farata. Tande. Li ris enn boutey baka. Alala. Kan li ris enn sopinn koupe. Hein? Li koul enn ti daway, nou toulede nou koumans bate. Nou de finn ariv gete. Kan li koul sakenn so Tande, mo pe dir zot sa. Alala. Nou tann laport tape. Sa la arive. Sizana, se Ranjana, so mari, Ane Singarou. Vinn, vinn prepar briyani, parski Anjana ti anvi manze. Nou manz dan nou baka. Nann so nann ek kari veynion. Nou ariv lamwatie boutey. Ala Gaston finn sakouye. Li kriye fami. Ti Randan. Ti Randan. Bless sa rasta. Ti Randan, Ti Randan, Ti Randan. Kanpe! Ti Randan, Ti Randan, Ti Randan, Ti Randan, Ti Randan. Kanpe! Adie swar so fam Zaira res pran so zour pou gagn ti baba. Li dir so tifi Betty, fer kamalike kwi kol kote. Li dir so tifi Betty, fer kamalike kwi kol kote. Betty dir tifi ledan lor, amoy fer koutou ek kol kote. Ala landime gramatin, madam rod enn lapolikenn. Tande. Rode matant Rasoulpi, li mem enn fwet lor gato franse. Rode matant Rasoulpi, li mem enn fwet lor gato franse. Kan madam anvi al war, get mama Andrea, matant Dafeni. Ariv siel landime, madam rod samousa. Adie si dir li koumsa, amenn nou tempo, fami. Pa mo pou fer pou twa. Adie si dir li madam. Apre aret to Ti Randan. Ti piti bizin gagn lanvi. Dan so lekor pena map Moris. Ariv siel landime, madam rod samousa. Adie si dir li koumsa, akenn ek pa mo pou fer pou twa. Adie si dir li madam, apre aret to Ti Randan. Ti piti bizin gagn lanvi, lor so lekor pena map Moris. Ti piti bizin gagn lanvi, lor so lekor pena map Moris. Ti piti bizin gagn lanvi, lor so lekor pena map Moris. Ti Randan, Ti Randan. Ti desann bor lamer, pa ena kalite, pa gagn diferans. Enn zel pe betiye, ler labriz li a pe bate. fer limite. Ena kiksoz ki pli zoli, kan enn lete finn rasanble, laflam lamour ave danse, saler lamitie sof nou leker. Enn sel langaz nou pe koze, enn sel lavwa ape leve, son pei Moris, li pe invok nou, enn sel lepep, enn sel nasion. Koste leve, leve koste, koste leve, les nou bann son pas nou lazwa. Koste leve, leve koste, koste leve, otour dife nou fer linite. Yes, frero, serye la. Big up, respect. Koste leve, leve koste. Koste leve, les nou bann son pas nou lazwa. Koste leve, leve koste. Koste leve, otour dife nou fer linite. Nou pe sasot dan leker, ale sou kriye dan dezer. Nou lavwa kan li fer leko, kat kwin Moris li pou rezone. Ena kiksoz ki pli zoli, kan enn lepep finn rasanble. Pei Moris, li anvlop nou, enn sel lepep, enn sel nasion. Pe sasot dan leker, ale sou kriye dan dezer. Nou lavwa kan li fer leko, kat kwin Moris li pou rezone. Ena kiksoz ki pli zoli, kan enn lepep finn rasanble, son pei Moris, li anvlop nou, enn sel lepep, enn sel nasion. Koste leve, leve koste, koste leve, les nou bann son pas nou lazwa. Kouraz a twa, ti moustik, konsantre lor larout. Leve koste, koste leve, otour dife nou fer linite. Dir zot koste leve, leve koste, otour dife nou fer linite. To'nn trouve la, DJ Ali, mo pou fer twa korek, mwa. Alor, enn sante ki'nn demande spesialman par l'homme qu'on appelle David. E vwala, enn ti koukou a tout lafami. Mo kone ena dimoun pe gagn problem lerin. Voltaren, ay la, depi dir koste leve, leve koste, tou par masaz Voltaren, par DJ Delivery, alime dife, DJ Ali. E vwala, zot inn gagn mesaz la, depi pe dir zot mesaz la, koste leve, leve koste, kot DJ Ali, zot pou gagn mesaz la, li pou vinn fer zot dan transpor, loto gri. E mwa, mo pa res tro boukou letan pou pase ankor, me mwa la, mo dia kontan dir zot enn gran, gran, gran mersi. E vwala, zot pe gagn lasirans, zot sir zot pou korek. Bann seki inn vini, aster seki pou bizin sorti rant lakaz, pa bliye pran zot soulie deor devan laport, pa bliye pran zot soulie talon, ok? Kouma mo dir zot, si zot rantre pie ni, bien, mersi boukou, mo espere zot pas bann bon moman. Ena boukou dimoun ki mo kone, malerezman, inn al gagn ti problem teknik lor kote lerin. E zot inn al gagn ti fraktir lerin. Le fraktir mem sa, non? Fraktir, ti ete, we, fraktir. Inn al gagn ti fraktir lerin, me vwala, DJ Ali, erezman, a ete la kom sekour. Alright? E zot ramas Jamino, ti moustik. Me ti moustik, to pa dan anbouteyaz, to pe get touzour, to pe kondir touzour, fer atansion la. Get to semin la, ti moustik. Get semin, parski DJ Ali, vwala, parski mo donn twa enn lot ti zafer ankor. Enn lot ti zafer ki fer koumsa. Frote, mama, frote. Ale, ale, ekout sa, ekout sa. Spesial dedikase radiomoris.com. Yes, frero, yes, frero, kone ou. Samdi gramatin, biento mo desann debarkader. Ti ena boukou peser ti pe lapes lao laba. Mo dir zot dan sa, dan vandredi, tire soulie, mo dir zot sa. Samdi gramatin, biento mo desann debarkader. Ti ena boukou peser ti pe lapes lao laba. Mo zwenn tonton Leon, li tienn karang, li donn kamwad sa. Ale mo piti, al lakaz al fouy enn kari. An arivan lakaz, an tempo. Tempo, dir li pran tempo, papi. Safran inpe gourman ki pran gato ala zot manze. Letan zot fini manze, la zot kriye vant la fer mal. Oh. Vant la fer mal. Peze mal. Vant la fer mal. Degaze get madam Baya. A get DJ Ali, hein. Vant la fer mal. Peze mal. Vant la fer mal. Degaze get madam Baya. La pa tous par la. Wi. La pa tap par la. Ouh, pa tous par la. Par la fer mal. La pa tous par la. Wi. La pa tap par la. Ouh, pa tous par la. Par la fer mal. Samdi gramatin biento mo desann Debakader. Ti ena boukou peser, ti pe lapes lao laba. Mo zwenn tonton Leon, li tienn karang, li donn kamwad san. Ti ale mo piti, al lakaz al kwi enn kari. An arivan lakaz, an ti Anita tann masala. Anita tann masala, li pretann so lame fer mal. Zanfan ti inpe gourman, ti gro gato ala zot manze. Letan zot fini manze, la zot kriye vant la fer mal. Oh. Vant la fer mal. Peze mal. Vant la fer mal. Degaze get madam Baya. Degaze get DJ Ali. Peze mal. Vant la fer mal. Degaze get madam Baya. La pa tous par la. Hey. La pa trap par la, la pa tous par la, par la fer mal, la pa tous par la. Pa bliye, pran zot soulie, pran zot soulie. Ouh, pa tous par la, par la fer mal. Yes, live and direct lor radiomaurice.com. Par la fer mal. Kont Voltan, hein? Sa ve dir, DJ Ali, DM la li. E check nou live la li. DJ, respect à toi. Karang dan tempo. Samdi gramatin biento mo desann Debakader. Ti ena boukou peser, ti pe lapes lao laba. Bann la pe met pwason dan tempo tou la, pran kont. DJ Ali, ki pe fer? Tonton Leon, li tienn karang, li donn kamwad san. Ti ale mo piti, al lakaz al kwi enn kari. Respect à vous, Frances. Mizik Topo. An arivan lakaz, an ti Anita tann masala. Anita tann masala, li pretann so lame fer mal. Yes, baby, pena problem. Zanfan ti inpe gourman, ti gro gato ala zot manze. Letan zot fini manze, la zot kriye vant la fer mal. Oh. Vant la fer mal. Peze mal. Vant la fer mal. Degaze get madam Baya, oh. Vant la fer mal. Peze mal. Vant la fer mal. Degaze get madam Baya. La pa tous par la. Hey. La pa trap par la. Ouh, pa tous par la. Par la fer mal. La pa tous par la. Hey. La pa trap par la. Ouh, pa tous par la. Par la fer mal. La pa tous par la. Par la fer mal. La pa tous, la pa tous, la pa tous, la pa tous, la pa tous par la. Par la fer mal. Yes, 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 yes. E bien sir, kouma zot kone, e la, mo pou met enn ti mesaz serye. Frances ki dir nou, se Lespri Havann, se so frer ki zwe dan group la, ki mari serye. Mizik for, mesaz for, sirtou pou sa bann moman kot ena dimoun ki pe gagn problem lerin, fraktir lerin, be pa tous par la, par la fer mal. DJ Ali pou okip zot, pa gagn traka avek tou zot bann detay, DJ Ali, li la pou okip zot. Mersi boukou, mersi boukou. Mo espere zot inn pas enn bon moman. E mo kone ti ena dimoun ti anvi ekout sa morso la pou 1 minit. Hein? Ki se sa? Pa dir mwa. Kisannla sa? Hein? Seri pilon la, ansam ek mari, mo'nn prepar tou nou zepis pou nou fer enn bon salami. Seri pilon la, ansam ek mari, nou salad fini pre pou nou koumans nou repa. Sa koumans san bon. J'ai le ventre qui crèche. Je meurs de faim. Ça commence m'énerve. J'ai le ventre qui crèche. Le ventre qui crèche, putain. Je meurs de faim. Hein? Pran ou tempo, DJ Ali, pran ou tempo. J'ai le ventre qui crèche. Je meurs de faim. 1h. Ah bon ? J'ai le ventre qui craint. Vraiment ? Je meurs de faim. Seri pilon la, pran sa met marine. Mo'nn prepar tou nou zepis pou nou fer enn bon salami. Seri pilon la, pran sa met marine. Nou salad fini pre pou nou koumans nou repa. Inspekter. Hein ? E vwala, enn ti zafer pou zot, enn ti zafer pou fer zot kontan. E vwala, e vwala, Inspekter Gadget, hein ? Koukou. Bizin aplodi, bon, bizin aplodi. Bon, Zidi, respe a twa, bon, Zidi, respe, respe tou le mond. Deser tou tempo, anou fer deser tou dan tempo. E fransman, zot fer mwa riye. Anfin, vwala, Bondie zot, mersi boukou tou le mond. Mersi, mo'nn pas enn mari moman, zot, enn mari moman, mari serye, e vwala, enn konversasion kot li vinn vre, mem enn dialog ki kontigne, bann sante la, li rant ladan. DJ Ali, big up, respe a twa, e mari serye. Ki te ve dir, ki te ve dir Rasta, DJ Ali ki te dir, pe al bouy kafe dan tempo. We, tou li fer dan tempo, li frer. Tou deroul dan tempo, papi. Ena zis enn loto gri ek enn tempo. Bon, tou li ale sou loto gri, tempo, frer. Al konpran, mo pe dir, sa ki apel DJ Ali. Tempo, alime dife. E biensir, mo dir mersi boukou tou le mond, big up a zot tou, e zot pou trouv ankor tou bann emision ki nou ena ofer lor radiomaurice.com. Big up, respe a zot tou, e mersi pou le sourir, mersi pou le partaz mizikal ki nou ena ansam. E mo kone, an se moman, sirtou a Sydney. Salut Marraine, salut à toi. E sirtou an se moman a Sydney. Bizou Marraine. E se tre difisil parski nou rant dan le period Covid, nou bizin remet mas e Fanfan tou remet mas la. Mo pa dir zot, Fanfan, mo abitie ar mas la, mas la nou abitie plonze, Rasta kone, nou abitie ar mas, nou plonze, tousala. Me selman, pou al remet sa mas partou la, pa pe fasil, fami, pa pe fasil. Se pa bizin swiv lalwa, si pa swiv lalwa, problem. Me vwala, be mo dir zot mersi boukou e mo espere zot inn pas enn bon moman. Si ena mesaz ki par la, ki mo'nn rate, exkiz mwa, e mo espere kanmem sa zot inn kapav pas enn bon moman lor nou radio. E la, mo kone Debi ti'nn demann mwa enn sante de, mo krwar se so tonton, si mo pa tronpe. Debi, se to tonton, non? Menoir, se to tonton, sa. Be vwala, e Segalize, mo kone nou'nn koumans enn dialog, vwala, e ki'nn vinn enn zoli moman ansam, ki nou'nn bien riye. Mwa osi, mo espere zot inn pas enn bon moman. Big up, pa bliye tune lor radiomaurice.com. Toulezour, nou ena enn program, toulezour, nou ena enn DJ ki la, ki met enn lanbians, ki fer zot reviv, sirtou seki son an deor de lil Moris, fer zot reviv enn moman, enn moman kot zot kapav retrouv zot dan enn sante, kot zot ti ete dan Moris, oubien enn sante ki zot kontan, kot zot inn grandi, ki zot inn tande. E vwala, nou la pou fer zot plezir, nou la pou pas moman ansam ar zot, pou pas enn bann moman serye, parski se, plizoumwin, si nou get bien lavi, se koumsa ki pe deroule, se lor internet kot nou pe kapav plis kominike. E, be, mo dir zot mersi boukou, me mo pou retrouv zot, ofet, se mardi, isi 8 PM, bonne nuit, nice to see you, sad to leave you. Yes, Raoul, we, me se lavi, se koumsa. Nou isi, nou ariv 10 er aswar isi, la, an Ostrali. E pe fer mari fre tou, mo krwar la, DJ Ali, tempo, papi, tempo. Mo pa manz enn gato, aster mo pran deser, mo pran enn ti gato koko, bien fondan. Mo met anba ledan parski freser la pe dir mwa ki la. Me vwala, big up a zot tou e mo espere mo retrouv zot, anfin, mwa mo pou retrouv zot, ofet, mardi. E nou next time, riye Jamino. Yes, Debi, mersi. Ofet, Debi, Menoir, se ki? Se to tonton, se to kouzin, se ki, ofet? Zot ti kapav fer nou kone. We, nou mari riye, Segalize, we, big up, big up, zot tou, ofet, zot tou mari serye, e mersi tou le mond, e, be la, bon wikenn, e seki dan Canberra, res o so. Atansion, al gagn fraktir lerin ankor la, seki dan Sydney, tousala, res o so, parski freser la dir mwa ki la. Seki Melbourne isi, mo kone fer fre, zis Queensland ki mo dir zot, zafer la, koumadir dan Moris, Queensland, koumadir ou lor fik an flak, koumadir la, me pa pe koz manti, dan mari so. Ah, se to tonton, vwala. E vwala, nou pou termine avek lasanson Sizann de Menoua. Et big up à tout le monde qui est en Australie, que ce soit Sydney, Melbourne, Perth, Queensland, big up, mersi zot tou zot inn tune in, e mo espere zot inn pas enn bon moman, bonne soirée à vous. Pour tous ceux qui sont à l'île Maurice, mo bann frer, ser ki laba, yes, e tou lezami, mo dir zot mersi, big up, respect à zot, ben, bon après-midi à vous tous. Yes, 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 merci en place, yes, aye, big up, respect à toi aussi. Et pour tous les amis, la famille qui sont en Europe, mwa, mo dir zot mersi, ben, bon week-end à vous tous. Mo kone fer mari so an se moman, dan, koman sa apel? An Erop, mo kone fer mari so, e an mem tan, mo pe swiv sa bann football la, mo pe dir, oh, Fanfan, dousman, pa fasil. Sa bann ler, kisa pe zwe la? An Ostrali, pa pe vinn bat lor 1h30 dimatin, se pa 2h dimatin, lerla football pe al koumanse. Pa pe fasil, pe mank bann somey la, kouma dir, me selman nou pasion, se football, ke mo kontan gagn football. Ben, bonne chance à tous les, tout bann lekip. Mo pou kit Belzik, ki ete? Ena dir mwa, pe dir mwa, pe kit Belzik, ki sa fer? Ki'nn arive la, pe kit Belzik? Mo pou kite Belzik, mo pou vinn viv Queensland. Wi, Queensland top, oh, Queensland dan lot, Queensland mari serye, mari top. Kouma dir dan Moris, fer so toultan, toultan so laba. Mersi, mersi tout le monde, mersi, e bon week-end à vous. E seki pe get football, ben, bonne chance à zot lekip. Mwa, mo lekip serye, mwa, mo lekip pa Lalmagn, pa ki Lafrans, ki Langleter, non, ni la. Mwa, mo dir zot pou Lerop, mo pe ale an fors, Laoland, papi, Laoland an fors, nou pe vini. Nek tcheke, mwa, mo dir zot, depi boner, mo dir zot, depi tournwa inn koumanse, ferm lizie, met kas lor Laoland, pena zes, zot pou korek. Met tou seki ou ena, nek ferm lizie, met laba ou. Selman kontakte DJ Ali, si zot pe bizin transpor pou al lor, kot bizin bet tousala. Kontakte DJ Ali, DJ Ali pe okip sa bann zafer la isi, li. Ek so tempo tou, pa bliye rasta, ek so tempo, li, boug la. E seki lor kote sid-amerikin, Brazil, papa Brazil, Brazil. Me Oro pe dir pa Lafrans, Oro, ki Lafrans? Lafrans fek sap lor kouto la, papi. Kouto inn sape la, Lafrans la, la. Lalmagn, tousala, sap lor kouto la. Pa vinn deverye bann lekip ki ena la. Pa vinn badine, si ou badine dan ler zwe la. Problem, bayaz de lipie. Pou gagne, ale, be bonne chance à tout le monde. Mwa osi, Laoland, kouler oranz, nou ale. Yes, Laoland an fors, fami, Laoland an fors. Lalmagn, Jamino, Frances pe dir. Non, Lalmagn la, sa pe al bat pou tou. Lalmagn la, ankor enn, prosenn match, nek gete la. Nek get prosenn match, pa koz manti. Nek gagn enn ti biye anplis, enn ti 100 dolar, se pa, enn 50 dolar, li met 50 dolar. Atansion, kouma dir, bizin. So, se enn ti 50 dolar. Al zwe Lalmagn, kouma dir, ki rich, right, Stambo? Mo pe dir ou, mo pa koz manti, jackpot. Ena dimoun ki gagn problem, zot tou la, kouma mo met ekip Lalmagn dan either. Non, manti, ale, bonne chance tout le monde, manti, mo pe badine, ba. Forza Italia, squadro, l'italiano. Ey, Litalien mari bon kot zot ete, pa koz manti la. Litalien top. Lafrans, ben, bonne chance à tous, e voilà. Voilà, mo dir zot bonne chance, parski kapav tou kou. Tou sa ki arive la, la, DJ Ali, Suzanne, to bizin dir li, pa met ar twa, parski si met ar twa, kouma to pou rod manze, Ali, ar to tempo la, ar to transpor gri la, la, kouma to pou ale? Pa met ar mwa, Suzanne, mo dir, tann la, pa met ar mwa. Les mo reflesi ki manier mo pou rod, hein? Ale, ale. Ale, to pou al dir la, to pou al dir la. Ale la, ale Belzik, ale Lafrans, ale Lalmagn. Ena dimoun pe rod biye tou. To pey mo biye si Lalmagn gagne. Mo pey to biye. Mwa, mo tayer de pier, mo pe tras mo lavi dan lavi la. Mo pey to biye. Mo pey to biye, kot pou ale? Frontier ferme la, be. Pa pe dir frontier ferme partou, kot pou ale? Ki de, get football lor lekran, papi. E pa viv serye, kouma pou al pey sa? Get DJ Ali, DJ Ali pe pey biye, pe donn transpor, pe donn tempo, tou la. Tou DJ Ali. Nek kominik ar DJ Ali, Ali be dife, Ali be dife, ok? Mersi boukou. E mersi boukou tout le monde, hein. Respe a zot, God bless. E voilà. E mo trouv zot mardi, ofet, e avek Hollande, kouler tchatcha. Ey, ey, met serye. Ey, parin, pa pe serye sa dialog la, la. Ey, met serye la. Mwa, mo pe trouv lor final la, li pa fer nanye, get ki ou pou dir. Mwa, mwa, mo kone la Hollande pe al lor final. E nou mem pe pran koup la tou. Pa pe zis al lor final la, nanye. Hein? Pe pran ankor plato. Ale, napa met ar mwa, Sizann. Mo dir, atann, napa met ar mwa. Les mo reflesi ki manier mo pou amenn sa lakaz la. Hein? Pa met ar mwa, hein? Allez, c'est parti avec Suzanne, demande spéciale par Debbie. E DJ pe fer Uber part-time. Wi, frero, li pe tras so lavi, boug la matlo. Bann la pe gagn problem, leres zot vinn vandredi, mo dir zot pa met soulie, zot vini, zot vini san soulie. Sa kou la dan danse, zot ena al gagn fraktir lerin. Pe bizin met enn serye, met zot korek, parski bann fan sa, to bizin pran zot kont, to konpran la. Jamino, Germany lost again, England even can claim tempo next Friday la. Germany pou al gagn bayaz, mo fini dir ou mwa, mo fini dir ou depi boner, mo dir ou sa, se mwa ki pe pa le bles leker, parski ena dimoun mo kone zot leker dan lekip la, mo pa kapav fer tro insinifian, me touzour mo ti dir depi boner, ale, pa met ar mwa, Sizann, mo dir atann, pa met ar mwa. Gramatin mo leve, mo tioum, mo tant avek enn laz. Mwa pidi mo sime. Ale Moris, ale Moris. Mo koko late. Mwa pe fer lamontan, mwa pe monte dan mo bout lipie. Ariv an montan, mo zoto, mo dir ou mo nepli kapav. Mo revir mo ledo, mo pik sime la desandan. Zis divan laport zoto, Sizann pe met ar mwa. Napa met ar mwa, Sizann, mo dir twa napa met ar mwa. Abe les mo reflesi ki manier mo pou amenn sa lalit la. Napa met ar mwa, Sizann, mo dir twa napa met ar mwa. To bizin donn mwa koudme, Sizann, pou nou amenn sa lakaz la. Napa met ar mwa, Sizann, mo dir twa napa met ar mwa. Yeah. Abe les mo reflesi. Salut, mon ki manier mo pou amenn sa lavi la. Napa met ar mwa, Sizann, mo dir twa napa met ar mwa. To bizin donn mwa koudme, Sizann, salut, pou amenn sa lakaz la. Salut, Zia. Tibiri, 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 babam, tibiri, tibiri, babam. La, e, la, e, la, e, lo, lo, ti, la, e, la, e, la, la, la. Tibiri, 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 babam, tibiri, tibiri, badam. La, e, la, e, la, e, lo, lo, ti, la, e, la, e, lo, lo. Tibili, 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 babam. Tibili, tibili, babam. Tibili, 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 babam. Tibili, tibili, babam. Tibili, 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 babam. Tibili, tibili, babam. Tibili, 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 babam. Tibili, baba, e. To kone mwa enn debarder, pa la ki pas lor mo latet. Bal la lor mo ledo, mwa pe galoupe pou mwa dan trou dlo. To lev mo simiz, Sizann, to get lor mo ledo. Dekorasion kordon pou mwa, larous aret lor gran sime. Abe mwa seki mo dir twa, Sizann, bizin donn mwa koudme. Nou bizin mars ansam, Sizann, pou amenn sa lakaz la. Napa met ar mwa, Sizann, mo dir twa napa met ar mwa. Abe les mo reflesi ki manier mo pou amenn sa lalit la. Wi. Napa met ar mwa, Sizann, mo dir twa napa met ar mwa. To bizin donn mwa koudme, Sizann, pou nou amenn sa lakaz la. Napa met ar mwa, Sizann, mo dir twa napa met ar mwa. Abe les mo reflesi ki manier mo pou amenn sa lavi la. Napa met ar mwa, Sizann, mo dir twa napa met ar mwa. To bizin donn mwa koudme, Sizann, pou nou amenn sa lakaz la. Tibiri, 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 babam. Tibiri, tibiri, babam. La, e, la, e, la, e, lo, lo, ti, la, e, la, e, lo, lo. Tibiri, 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 babam. Tibiri, tibiri, badam. La, e, la, e, la, e, lo, lo, ti, la, e, la, e, lo, lo. Tibili, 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 babam. Tibili, tibili, babam. Tibili, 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 babam. Tibili, tibili, babam. Tibili, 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 babam. Tibili, tibili, babam. Tibili, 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 babam. Tibili, baba, e. Napa met ar mwa, Sizann, mo dir twa napa met ar mwa. Abe les mo reflesi ki manier mo pou amenn sa lalit la. Napa met ar mwa. E biensir, nou ena Ludovic Naomin ki pe vann tempo, seki interese. Ludovic, nimero 1, pe vann tempo. Live and direct, la fam lapel Black Kayo. Met lalimier dan nou lavi, vey lor mwa Jah, vey lor nou, vey lor mo lamika, vey lor tou bann paran, vey lor nou, vey lor tou zanfan, vey lor mwa Jah. Alor, avan mo ale, mo anvi zot avek mwa plin, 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 plin ker, plin, plin ker, plin, plin ker, plin, plin ker, alright? Parski sa morso la, enn morso mari inportan, mari mesaz for. Big up, respe a zot tou, bless, alor, avek mwa plin ker, plin ker, fire to drese sa. Ale, nou ale. Bon week-end à tous, God bless. Met lalimier dan nou lavi, vey lor mwa Jah, vey lor nou, vey lor mo lamika, vey lor tou bann paran, vey lor nou, vey lor tou zanfan, vey lor mwa Jah, vey lor nou, vey lor mo lamika, vey lor tou bann solda, vey lor nou, vey lor tou zanfan. Lasante mari frazil, later li an peril. Vey lor nou, mo demann twa, vey lor nou. Maler napa bien profil, right, nou pe trinke a enn fil. Seriezman, wi, nou dan dernie tan. Enn mari mari selman, wi, e lasazes osi, pou nou fer bann bon zizman. Mo demann twa, tir nou dan lobskirite. Mo sipliye twa, Jah Jah, protez nou, vey lor nou toultan. Met lalimier dan nou lavi, vey lor mwa Jah, vey lor nou, vey lor mo lamika, vey lor tou bann paran, vey lor nou, vey lor tou zanfan, vey lor mwa Jah, vey lor nou, vey lor mo lamika, vey lor tou bann solda, yeah, vey lor nou, vey lor tou zanfan. Nou met konfians dan to pouvwar, dan to lamour, gid nou pou nou konpran seki esansiel. To pe get nou depi lesiel, o Leternel, vey lor nou pou ki nou resi evit bann piez. Anou vinn pli responsab, wi, ase inpalab, parski sitiasion bien grav. Anlev lespri negativite, mo demann twa, Jah Jah, protez nou, vey lor nou toultan. Met lalimier dan nou lavi, vey lor mwa Jah, vey lor nou, vey lor mo lamika, vey lor tou bann paran, vey lor nou, vey lor tou zanfan. Mesaz inportan. Pou tou zenn zenerasion, mo pe demann to proteksion. Wi, toultan Jah, oh, mo pou rann twa gras, mo kone ki mo Bondie li vivan. Segner Die Tou-Pwisan, Kreater disiel ek de later, ed nou pou nou avans pli divan. Prezan mo demann to benediksion e to proteksion. Yes, yes, sir. Mersi Almighty toultan. Met lalimier dan nou lavi, vey lor mwa Jah, vey lor nou, vey lor mo lamika, vey lor tou bann paran, vey lor nou, vey lor tou zanfan, vey lor mwa Jah, vey lor nou, vey lor mo lamika, vey lor tou bann solda. Ay! Vey lor tou zanfan. Mersi. Merci beaucoup tout le monde. Mo espere zot inn pas enn bon moman lor radiomaurice.com avek lemision Vibrasion Nou Zil. Et bien sûr, c'est l'homme qu'on appelle Black Ayo vey lor nou, yes I. Pa bliye pran zot soulie devan laport kan zot sorti, yes. Yeah. Lalimier dan nou lavi. Radiomaurice.com. Dalgrinzel ek rason zigomon, zabigotann ek pomdeter. E sa, pou tou bann kamarad seri, seri, zot kone zot, zot kone zot. Kone zot. Nou pou manze lor fey banann. Merci, merci, merci beaucoup tout le monde. Passez un bon week-end. Et bien sûr, c'est l'homme qu'on appelle Jamino de Sydney. Yes I, mo espere zot inn pas enn bon moman lor radiomaurice.com. E pa bliye, pran zot soulie devan laport aster, alright, mo trouv zot mardi swar. Maryaz tou dan tempo, tande. Pass enn bon week-end, ke se swa an fami ou ant amoureux, amoureuse, ou voilà, kelkin avek ki zot ete. Yes, Mel, to kontan la, Mel? Mersi, to kontan, to pe danse dan Green Valley la. Hein? Sa redou, koze twa. Ah là là. Merci à toi, Rasta. Bless ta frère là. Big up à la famille. Tam-tam dan Langleter, tam-tam dan Lafrans, tam-tam dan Lalmagn, tam-tam dan Lostrali, tam-tam dan Moris, tam-tam dan Canberra, partou tam-tam, tam-tam dan Litali, Laswis, Belzik, hein? Dan Barclay, partou tam-tam. Zot ekout radiomoris.com, biensir, pou ena tam-tam, zot kone sa. Pa bliye, bann seki pe kit Facebook, pe ale la, pa bliye pran zot soulie devan laport, silvouple. Mersi. Hein? Se mame. Pa bliye pran zot soulie devan laport. Tande la, pa dir, pa dir, pa gagn soulie, hein? Ali, pa bliye tempo, frero. Pa bliye to tok-tok, DJ Ali, pa bliye tok-tok, papi. Tok lor latet, papi. Pa bliye lezafer transpor. Hein? Sari, bann la dir ke? Saya, hein? Piman konfi tou. Mo dir zot, pa bliye pran zot soulie kan zot ale, pa bliye pran soulie, mo dir zot, hein. Pran soulie devan laport. Mersi boukou, Bijan, mersi boukou. Zot tre zanti. Enn lanwit ti ena karnaval, sa zour la mo ti mari danse. Tou zenn zot vinn bien abiye, zot ti pe rod kavalie pou valse. Enn lanwit ti ena karnaval, sa zour la mo ti mari danse. Tou zenn zot vinn bien abiye, zot ti pe rod kavalie pou valse. Tou zenn zot vinn bien bouze, bat telefon e talon kare. Letan mwa mo fer mo lantre, tansion ti Loros li plore. Tou zenn zot vinn bien bouze, bat telefon e talon kare. Letan mwa mo fer mo lantre, tansion ti Loros li plore. Enn lanwit ti ena karnaval, sa zour la mo ti mari danse. Tou zenn zot vinn bien abiye, zot ti pe rod kavalie pou valse. Enn lanwit ti ena karnaval, sa zour la mo ti mari danse. Tou zenn zot vinn bien abiye, zot ti pe rod Ala, pe ale, pe ale pran soulie, zot pe dakor. Hein? Zot ale pran soulie devan laport, zot ale danse, ale danse alor. Kan internet pou zot koupe. ale pran soulie, zot dir lockdown deor, zot pa pou sorti. Li pa ale pran soulie devan laport, li danse, ale. Anou ale, anou ale, anou ale, ziska mo lamour finn degonfle. Ale ponpe, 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 ziska gramatin nou ponpe. Ponpe, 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 ziska gramatin nou ponpe. Ale ponpe, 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 ziska gramatin nou ponpe. Ponpe, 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 ziska gramatin nou ponpe. Lor lamontan, mo dir ti madam finn ler pou desann. Li dir mwa, garson, ankor pli dan fon, ankor pli divan. Mo dir li, madam, ankor pli divan, sa li tro riskan. Li dir mwa, pa ezite, mo garson, si li a degonfle, nou a ponpe. Lor lamontan, mo dir ti madam finn ler pou desann. Li dir mwa, garson, ankor pli dan fon, ankor pli divan. Mo dir li, madam, dan fon pli divan, sa li tro riskan. Li dir mwa, pa ezite, mo garson, si li a degonfle, nou a ponpe. Abe ponpe, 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 ziska gramatin nou ponpe. Abe ponpe, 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 ziska gramatin nou ponpe. Abe ponpe, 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 ziska gramatin nou ponpe. Zot pran zot soulie, zot pran zot soulie zordi. Non, me soulie, zot pa pou pran. Zot ale pran soulie talon, ret pa pie nie. Ale, ale. Ale ponpe, ale, ki mo pou dir zot. Pa bizin pran soulie, sekirite pa pou dir zot nanye, korek sa. Tan zot pie nie, sekirite pa pou dir zot nanye. DJ Ali pe vini ar so tempo, se mwa la. Hein, tande. Ey la, me ki sa bann dimoun la pe fer laba, hein? Hein? Dekale, dekale, dekale. Tou dimoun dan gos, dan gos, dan gos. Tou dimoun dan drwat, dan drwat, dan drwat. Tou dimoun dan gos, dan gos, dan gos. Tou dimoun dan drwat, dan drwat, dan drwat. Hein? Ale dekole anler, tou dimoun ale dekole anler. Ale asiz parter, tou lemonn ale asiz parter. Ale dekole anler, tou dimoun ale dekole anler. Ale asiz parter, tou lemonn ale asiz parter. Tou dimoun dan gos. Tou dimoun dan drwat. Tou dimoun dan gos. Tou dimoun dan drwat. Ale dekole anler, tou lemonn ale dekole anler. Ale asiz parter, tou lemonn ale asiz parter. Yo, pa, pa, ra, pa, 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 ra. Stop! Quality move. Rum pa pa pum, rum pa pa pum, rum pa pa pum. Rum pa pa pum, rum pa pa pum, rum pa pa pum. Ale met ali sa li, bann madam, met ali sa li. Ale dekal twa bann mam, se bann gal pa per sa bann fam. Ale met ali sa li, bann madam, met ali sa li. Ale dekal twa bann mam, se bann gal pa per sa bann fam. Bann fam sexy gal la pe fer de signal, se te original, bann fenomenal, tou letan pe roule kouma toupi. Anba, anba, piti pa per li, mo rant dan la vibe la, se konn mwa. Mo vini, pa vini, la li dir mwa vini, zot tou anvi kone kot sa mo pou vini. Dekal mwa, se da mwa donn li. Pa gagn pou kal mwa sa, li twa si bebe pa mot mwa, ma bal twa. Zot pa depann soulie talon, me mo pou dir zot pe danse, danse, amize. Ki arive la? Ki arive la? Zot pa le ale. Ki sa, sa, sa? Bizin ale laba. Bizin ale. Hein? Segilou la. Hein? To gagne. Ale dekole anler, tou dimoun ale dekole anler. Ale asiz parter, tou lemonn ale asiz parter. Ale dekole anler, tou dimoun ale dekole anler. Ale asiz parter, tou lemonn ale asiz parter, tou dimoun dan gos. Ale met ali sa li, bann madam, met ali sa li. Ale dekal twa bann mam, se bann gal pa per sa bann fam. Ale met ali sa li, bann madam, met ali sa li. Ale dekal twa bann mam, se bann gal pa per sa bann fam. lakaz, ankor lakaz. Ale, ale. Gard zot soulie la, zot soulie an sekirite. Sa se sir, sa se sir. Si zot di nou pe viv lor sa kritik apel Moris. Se pa ale, ale, mo pa kapav fer nanye. Sky Internet koupe, bon, mo dir zot enn gran mersi, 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 bless and love, hein. E pou nou pa kre laenn ant kamarad. E nou zanfan banble. Nou pe dir. Vini, vini dekolte, zoli mami pe rantre, zoli kafi pe danse, normal souki souki. Vini, vini dekolte, zoli mami pe rantre, zoli kafi pe danse, normal souki souki. Vini, vini dekolte, zoli mami pe rantre, zoli kafi pe danse, normal souki souki. Vini, vini dekolte, zoli mami pe rantre, zoli kafi pe danse, normal souki souki. Zot pe marine, zot donn pande. Letan nou aste, nou gagn trape, nou gagn tase, nou gagn bloke. Letan nou aste, nou gagn trape, nou gagn tase, nou gagn ferme. Zot pe marine, zot donn pande. Letan nou aste, nou gagn trape, nou gagn tase, nou gagn bloke. Letan nou aste, nou gagn trape, nou gagn tase, nou gagn ferme. Alor, sekirite pe rod zot devan laport pou pran zot bann soulie, silvouple. Zot ekout Jamino lor radiomaurice.com, sa se pas koumsa tou le vandredi, tam tam. Ti pipi napa kontan mwa, ti pipi napa kontan mwa, ti pipi napa kontan mwa, ti pipi li kontan mo kouzin. Mo ale, pa bizin plore, mo pe ale, pa bizin plore. Mo ale, pa bizin plore, kan laklos sone, mwa tourne. An desandan kot laboutik, mo trouv so papa pe monte. Li dir, mo piti, mo piti, o mo tann dir ti pipi finn vini. Ariv dan lakour, mo ouver laport, mo rantre. Pa letan ki mo rant dan lakaz, mo trouv mo kouzin pe dialoge. Mwa dir ti pipi, pa bizin plore, mo pe ale, me ramas tou mo linz pou mo ale. Kot aswar fer mwa, mwa dormi. Mo larzan to finn pran, e tou mo ti bien to finn pran, me tou seki mo ti ena to finn pran, me to met mwa dormi lor laba. E to zoli de, oh la la la, Mak lave lame fer, hein? Ti le do do li de, oh la la la, e do do. E do do li de, oh la la la, e do do li de. Ti le do do li de, oh la la la, e do do. E sa kantite soulie talon deor la, tay, sekirite pe demann ki pou arive la. Kameramann la pou vini lot vandredi. Sone, sone laklos, sone, sone. Sone, sone laklos, apele tou bann ponpie. Sone, sone laklos, sone, sone. Sone, sone laklos, apele tou bann ponpie. Apele tou bann ponpie, apele tou bann ponpie. Ena pe pran soulie demin, fami, al konpran. Pou nou al donn lame tegn dife. Mama kriye ki ti mete, me wi, mo papa kriye ki ti mete. Mama kriye ki ti mete, ki ti met dife dan lakaz. Letan ponpie finn arive, me wi, me letan ponpie finn arive. Letan ponpie finn arive, nou net tou lasann dan lakour. E dodo dido, kaye ala sega. E lolo lide, tide la e ala sega. E dodo dido, la e ala sega. E lolo lide, tide la e ala sega. E dodo dido, la e ala sega. E lolo lide, tide la e ala sega. E dodo dido, la e ala sega. E lolo lide, tide la e ala sega. E dodo dido, la e ala sega. E lolo lide, tide la e ala sega. Bann la pa le pran soulie, DJ Ali. Bann la pa le pran soulie, sekirite pe dir ki pou arive la. Ale, pran zot soulie, pran zot soulie, pran zot soulie, pran zot soulie devan laport, pa bliye pran zot soulie. Pou ena refren, pou ena refren, pa gagn traka, Love. Koz ar DJ Ali, li dan tempo, li dan lotoukri. Koz ar DJ Ali, li pe okip tou. Kote ladministrasion. San marse, pe dir. Soulie res nef devan laport. Wi. Ala la. Pran zot soulie devan laport, pran zot soulie. Mersi tou lemonn, mari seye, mari seye, big up, respe a zot, big up, respe. Yes, I. Pe dir zot pran zot soulie devan laport, zot pa ale pran zot soulie. Bon, mo pa fer zot, mo fer zot tou sali. Apre, lerla nou ale, be pran zot soulie devan laport, pa bliye, ok? Mersi tou lemonn. Lerin ladan, lerin, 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 fami. Enn nouvo mouvman finn koumanse, ki dan kartie, ki dan site, fode gete kouma pe pase. Si ou pa konpran, be zot gete. Lot la, li pe debriye, pou li desann oubien li monte, seki nou apel enn leskalie, ala nou ale. Leskalie, mama, leskalie. Leskalie, mama, leskalie. Leskalie, mama, leskalie. Aster nou tou sali. Tou sali, mama, tou sali. Tou sali, mama, tou sali. Tou sali, mama, tou sali. Tou sali. Mwa, mo kontan tous, tous sali. Kan laflam leve, nou pou tous sali. Anou met lagam pou nou tous sali. Lafime monte, pa kapav tini. Pa pou fatige kan nou gran perse. Pa kapav bare, sega la pe zwe. Bann la bate, lanbians rezone. Kontigne, ola, e la nou sante. Dan laniverser, nou tous sali. Premie komion, nou tous sali. Ni dan maryaz, nou tous sali. Partou kote, nou pou tous sali. Dan Fancy Fair, nou tous sali. Dan diskotek, nou tous sali. Ni dan enn bar, nou tous sali. Ala nou ale. Leskalie, mama, leskalie. Leskalie, mama, leskalie. Leskalie, mama, leskalie. Aster nou tous sali. Tous sali, mama, tous sali. Tous sali, mama, tous sali. Tous sali, mama, tous sali. Tous sali. Enn nouvo mouvman finn koumanse, ki dan kartie, ki dan site. Zot pa ale pran zot soulie, soulie pou reste par lakaz, kare tou magazin, tou la. Li pe debriye, pou li desann oubien li monte, sega lanbians mari serye. Ale, tap lame, madam. Lanbians mari serye. Hein? Sega mari serye. Ale, si zot inn pas enn bon moman lor Vibration Music, ale, avoy mwa leker, leker, leker. Ale, DJ Ali, dir zot avek ki la, DJ Ali. Dir zot avek ki la, DJ Ali. Tempo sote. Mwa, mo kontan tous, tous sali. Kan laflam leve, nou pou tous sali. Anou met lagam pou nou tous sali. Lafime monte, pa kapav tini. Pa pou fatige kan nou gran perse. Pa kapav bare, sega la pe zwe. Bann la bate, lanbians rezone. Kontigne, ola, e la nou sante. Dan laniverser, nou tous sali. Premie komion, nou tous sali. Ni dan maryaz. Pa bliye pran zot soulie, pran zot soulie. Sekirite pe vinn get mwa la, sa kou la. Soulie dan tempo tou. Sana, sana ki pe desann la, madam Edia? Sana? Hein? E si madam marye pe koze, pe rakont zot lavantir. Zot toulede bien kontan, pa le zot dir lavi la klotir. Ana dir fidou lot la pe desann, li fer latann twa lor baz. Mari dan lakaz, li tande, li soti pou li dir ar so daraz. Kilot pe desann, mo pou desir li. Mwa ki mari la, mo pou met ar li. Kilot pe desann, mo pou desir li. Mwa ki mari la, mo pou met ar li. Fidou dir so lom pa bizin tann koler, nou pe koz enn kamarad. Ana vinn donn mwa enn move nouvel, li dir ki li malad. Si boug napa bel, li dir arete, pa remet mwa dan lekol. Ena lontan mo pe get to sinema, mo fini konpran to rol. Kilot pe desann, mo pou desir li. Mwa ki mari la, mo pou met ar li. Kilot pe desann, mo pou desir li. Mwa ki mari la, mo pou met ar li. Rakont bann aret pa ki zistwar e zot fer zot ti figir tris. Pandan lor vites monte pou get lom, li dir mwa ki pe ariv twa. Ti boug dir lizie finn laba rant ladan, apre li, li bizin dir mwa. Pilot pe desann, mo pou desir ali. Mwa ki mari la, mo pou met ali. Pilot pe desann, mo pou desir ali. Mwa ki mari la, mo pou met ali. Pilot pe desann, mo pou desir ali. Mwa ki mari la, mo pou met ali. Pilot pe desann, mo pou desir ali. Mwa ki mari la, mo pou met ali. Pilot pe desann, mo pou desir ali. Mwa ki mari la, mo pou met ali. Pilot pe desann, mo pou desir ali. Mwa ki mari la, mo pou met ali. Piski zot pa le pran zot soulie talon devan laport, be nou kontigne ziska zafer la kot li koupe, li koupe. Mersi boukou tou lemonn. God bless, ale amize kreol. Parata. Hein? Pran zot soulie. Sekirite le vinn devan laport.